uyabathwala bakhe uyabahola endleleni uyabathwala bakhe uyabahola endleleni uyabathwala bakhe uyabahola endleleni uyabathwala bakhe uyabahola endleleni uyabathwala bakhe uyabahola endleleni. Right. Molweni kwakhona kwabaqalayo ukundijoyina apha kunika abantu bam ithemba. Ngoku sizokwenza upart 26. Yes, upart 26 nditshilo ndathi okay uphumza uyafuneka asijoyine. Ndiyambona ke uphumza usenda i-voice note. Andizokwazi ukuyiphendula i-voice note yakhe ngoba kaloku ndisebenzisa le fowuni i-1. Andiyazi ke ba awufuna ukuthini, ngiyazi. Okay, so into eyenzeka bendiqhubeka ke nestory sam. Into eyenzekayo ke ngoku ndaye ndacaba andizokwazi ukubuyela mosiphana enkonzweni yakaphumza for la conference njengoba ndisitsho. Kwenzeka ke yonke laa nto yenzekana phana e-Israel. Kwacaba ke kuyavalwa i-country, akuhambeki zonke ezaa zinto. Kwafuneka ndikhanselishe neloo tikiti ke iphele into yokuhamba kwam. Nalapho ke ndambulela uThixo guys, ngoba kaloku le nto yayiza kwenzeka ndikwela cala lase-Israel, ndandingazokwazi ukubuya. Kwacaba ke ngoku ndingazokwazi nje ukubuya. uThixo ke undisindisile kwakhona ekulimaleni, because kaloku knowing me, mna ndingulo uthanda ukuzula, ndingulo uthanda ukuhamba mna. Ndiyathanda ukuhamba nje ndifike ndilantuzana ndihleli nje ndisestratweni. Even ngoku ndandiphana mazuna e-Israel, ndiyatsho uba ndandimshiya ukhazana wam phana endlini xa elebele kukulala ekuseni. Ndiyam-understanda ukuba uyadinwa ngoba loko ebesebenza ebuya emsebenzini ediniwe. So mna ke ndithe mna andimayindi ukuzihambela ndedwa, bendiye ndizihambele ndedwa ndizule phana kwezaa zitrato. Mhlawumbi ke ngenda ndilimele, but uThixo ke wavala wathi awuyi kwalapho. Ndaphinda ndambona ke ubuhle bukaThixo endiprotector kwezo meko. Right. Uphumza andiyazi ke ngoku kwenzeke ntoni apha, because ndiyambona into yoba uyandibhalela kwelaa cala. Andiyazi uba uthini. Loli ndiyakubona uba uyangena. Welcome Loli, welcome. Loli andikho sure noba unayo na inamba yakaphumza. Kawundicheckele uba uphumza uthini, because andizokwazi ukuyiphendula i-recording kaphumza. Ikule fowuni i-1 endirekhoda ngayo. Ndimbonile kodwa uyasenda intoni phana i-voice note ona kuphumza engena. Phumza bendisathi uLoli makakho sendele i-message uba unayo inamba yakho, because andizokwazi ukuyimamela i-voice note yakho. Andithi I'm using the same phone, so andikwazi kukumamela i-recording yakho. Ndizayimamela i-voice note xa ndigqibile urecord. So ndiready ke ngokuphumza for wena. If uready ungadayala ndiku-accept. Yes, sithethe ke briefly into esentliziyweni yakho noba yintoni esentliziyweni yakho. Kawudayale ke ntombi, ndilinde kuwe ngoku. And then ke ngoku xa sigqiba uthi nonxonxa ekabani chi makudayale uphumza, ndiqale ngophumza sigqibezele esi story sale hambo yam, athethe loo nto afuna ukuyithetha, ndiphume ndimlantuze ndim-ende uphumza, ndibe sendingena kuwe ke ngoku Loli. Phumza kawudayale, ndilinde kuwe. Ndiza kunikeza lakhe into ephana kwi-minute. Udayale, akabe ndidlala ingoma wale ndilinde uphumza. Uyabathwala bakhe
uyabahola. Andikuboni Phumza uthi accept kaloku andiboni into engenayo nje na. Oh nantsi, sorry mntakwethu, ndiyayibona ke ngoku. Uyabahola endleleni. Okay, ndibonile ungena Phumza, and then kwaphinda kwathini ke ngoku? Andisakuboni ke ngoku. Xa uphinda uzame futhi. Endleleni. Kaphinda uzame Phumza, ndikuboni tu. Uyabathwala, uyabathwala bakhe, uyabahola endleleni. Akho nto ingenachuku ke guys, kufuneka ndidrophe kwale ngoma ingathathi ixesha elide ndibone again sekuthiwa hayi wathatha ixesha elide nengoma yomntu. Yho, kuvele kube kuninzi mntakabawo. Phumza, kawuphinde uzame ujoyina, andikufumani ndawo. Andiyazi nale nto uba isebenza kanjani, ndiyazi. Umntu oyaziyo uba ifanele uba yenziwa njani le nto ndifuna ukuyenza apha uthini? Invite Phumza. Okay, nantsi. Ayibo, nantsi ibaleka nje. Mntakabawo, akho nto ilula. Yazi akho nto ilula. Hayi mntanebhelo, iyaxingisha ndisi, ayifuni nix. Ndazi noba ke inkinga yile fowuni yam, ayifuni ku-invite, izithulela nje. Okay, agesi sizayidlula le part. Andiyazi nami ithini isenza kanje. Hayi guys, okay. Hayi Phumza ke, caba kufuneka sithetha nabantu. Ndiyacofa u-invite Phumza, ayenzi. Bekukhona u-accept bendimbonile kuqala yathula. Ndiyazi ke uba ifuna uthiwani ke ngoku. Right, hayi ke Phumza, ndiyakuncama mntakwethu, ayenzi le nto. Right, mandiqhubeke ke nestori sam soba ndabuya ke ngoku e-Israel kanjalo. Ndabuya a week later, ifrizi, andanoba yifowuni yam ke ngoku ifrizileyo apha uba kwenzeke ntoni na, ndiyazi. Hayi andiyazi. Okay, ndabuya e-Israel kwadlula iveki guys. Ziyacofa nje ezinye izinto, wayengacofi le part ithi invite. Andiyazi ke, ayicofi Phumza. Mhlambe ka udrophe uphinde uzame ungena kwakhona. So ndithi ke ngoku mna into endehleleyo ke ngoku apha ndiye ndabuya ke e-Israel. Ndahlala iveki e-UK. Kwasweleka ke ngoku umama. Xa kusweleka umama ndaqonda hayi ke Thixo, ndiyazi le undenzela yona. Mna ndisandobuya kwiholideyi, ndigcwele uHoly Spirit, ndimnandi nje, ndirayithi nawo. Kusweleka umama. Xa kuzawusweleka umama ebendikhona eSouth Africa yonke le minyaka engasweleki, why ngoku? Hayi guys, andiyazi le nto mna. Uthini? I'm requesting yo, ithi kwaSirayeli. Okay, kum ke yenza kakuhle. Okay, ndiyakuva Phumza. Kuwe khona iproblem. Kawuphinde uzama okokugqibela. Ndiyabona nantsi ezinye ii-invite zabanye abantu zingena. Kawuphinde ufake yokugqibela i-invite. Wo, hayi sana jonga, yinqontsonqa. Yazi inqontsonqa. Last week ibi-issue yoba ubungakwazi ukukhonektha. Ngoku iyandigezela, ayifuni uku-accepta i-invite. Andisazi ke mna ke sam, inoba ke kufuneka ungathethanga mntanebhele. Hayi, inoba kufuneka ungathethanga.
Okay, tisibone kwenzeka ntoni apha nangu accept. Okay, Phumza ungenile. Ya ungenile ke ngoku finally. Okay, uyandiva mntase? Yes. Uyavakala? Yes, ntombi enkulu. Welcome. Okay. Welcome. Good afternoon. Siqale sibulise ke kwaSirayeli. Shabbat shalom. Boker tov. I think since ubusowuthethile much about i-tourist yakho itour yakho yasekwasirayeli, so asuzuhlala kakhulu since futhi bezichecka ezinantsika ezi zinto and bayasusa kwa most ye-video zabo xa uzipostile ngeza zinto but asiqhela uziposta ngazo. No, yabona le nto nditsho it makes sense why ividiyo yam mna bendicinga ewe ikhona ividiyo yami or was it the issue of into endiyitshilo bengafanelanga ndiyitshilo. Ewe like nami kukho ividiyo nabendikhe ndayireposta but laa vidiyo ayintshanga ndakhe ndayiposta sometime before but ngokuba ndibonile bayiwise phantsi bayisusile so base-sensitive about into zakhona but ke nkosi yam abazoyicima kwakhona ividiyo yam moya ingcela uTrace uzawubhala nini ke sana xa benoyisusa silibiza eli gama ngeli hlobo lena ndithi masithi kwaSirayeli ke siyixhosalayize for uku-escape ezinye izinto uyabona. Amandla masithembeni ke. Okay ke mntase, welcome ke. NanguPhumza ke guys, uPhumza welcome Phumza. I'm gonna hand over ntombi uzithethele into ofuna ukuyithetha. Qabaqaba nje kancinci de ndiphume ndiyoqabela eJordan ke apho ndigule khona apho ndithe ndawabona amandla kaThixo more. KwaSirayeli ke guys ezuba etshilo umntase yayi andifuna uxoka xa kuthiwa it's a land of honey and milk, they mean what they say. It is a land of honey and milk eziba naye esitsho ixelele uba how is life pha yindawo yena nje entle yeka nje isiganeko esisathi sanzeka sanza ubomi bethu babubi babunje silala phansi kwemihlaba sisithina nisafuni nozibiza zandawo zapha ngamagama. So otherwise yona really it's a blessed country. KwaSirayeli it's a blessed country to be there. That is why ndiyathanda umuntu orhalelayo kuya I mean ndiyabanika abantu i-advice nanini now if unayo i-chance let everybody go there and put your feet by yourself because kuyaphileka andifuna uxoka ukhona ubomi kwela lizwe lilelona lizwe nyani li-blessed esithina ke silikhule silifunde eBhayibhileni but in real life that thina siyile salibona this is really blessed country. Ndinabo ke abahlobo baninzi ke kalacala because ndihleli 5 years yonke pha ndinabantu bam endisame nabo ababebethe even ngeentsuku zam zobuhlungu babekhona ke shame. I got a lot of friends kulaa ndawo. Ndifuna ukungena mntase kancinci ngokufika kwakho khona yewe like yayingoyonto sasiyiplayine ngeminyaka eyadlulayo was just a short notice plan because kuba wawusithi hey mntase ndine-leave up ndiyafika ewe UK kumandi yonke into yam izihamba kakuhle ndithi hayi mani khakuqala udlule ngapha khakuqala sanayotshona emazweni angawaziyo ndikhangela nje okwelanga ndikhangela ilanga ndidla ngotsho ndithi mna all abantu abahlala kwaSirayeli I'm the blessed one because mna I had a family member that came and see me. Uyayazi uba it was a big say yo mna I'm the blessed one. Yo utata wami ke ecaweni guys bendikhonzile kwela lizwe ndafika ke ndazikhangelela ikhaya mna sumthetho wami xa ndifike endaweni ndikhangela ikhaya ndingumntu nje ozikhangelela ikhaya ke kum ayoyitshomi uba sihambe siyotya ifishi siyotya inyama siyotya ii-cocktails. Ikhaya kum iba yindawo apho ndiye ndiyazi uba ndi-connected ndapho ndinoThixo khona enye nenye ndizoyenza but mandiqale kuqala ndifumane imfudumalo ikhaya ke kum elo. So ndaye ndafumana le nkonzo Lift Up Your Head Church after ndihlala kwihotele yesithathu ndaqala phezulu eIsrael ndehlela ndihamba ngomgca ndisehlela ndade ndizofika apho kulapho ke ndaye ndadibana le nkonzo Lift Up Your Head Church Ministries phantsi koPastor Jeremiah Sunday Dairo, a man of God with his beautiful wife. Yo bandithandile ke abo bantu ndikhonzile kulaa cawe ndanetshomi ndanabantu ndanekhaya ndanotata ndanomama even most of impahla zam they're designed by Dorcas. Dorcas is mama's daughter. Mama ungumuntu othungayo umuntu owenza impahla nje vele so uyayazi ke any design athe wayifumana entsha uqala kum Sister Phumza I got something for you and I know you love it and then she knows my style, she know what I like. So ubomi nje babumandi.
Sole ndingawukhathanga ndakhumbula ibhongo lethu ndithe mos mna ndiyayithanda izinto uPhumza ke siyafana nse ngokuthanda izinto impahla ezintle siyathanda ukunxiba kakuhle. So uPhumza ke guys wayedizayine ilokhwe for us esizazinxiba kulaa conference. Sasizawunxiba red ones ilokhwe red ones ezantsi sasawuba bahle kakhulu dolo lo ke ngoku i-conference yes qhubeka ke mfazi kaloku kwaye kwadileya kwayidelivery uba usakhumbula iistory zakho kaloku kusokuvaleke kwaindlela zange ifike kwazolokhwe kaloku yarithenelwa imali zange ziba safika kwa izolokhwe zajika because kaloku kwakusekukubi ungekho nto ingenayo ungekho nto iphumayo uba usasikhumbula esa story kaloku kwakukubi nyani kwakushuba that time. So i-delivery zange ifike nezolokhwe zethu zibomvu so lalokhwe ndizoyinxiba ngoku ke ngoku sesinyakathisa sengathi kuba bhetelane yaye ndiyajust ndihamba ndoyithenga ke yona ke but ezaa sizi-odile for mna nawe sizikhetha siziqomba sizawuzinxiba kwi-conference sizawubetha icawa ube bomvu hayi zange zifike into eyayisenzeka tasekhaya apho ndiya khona ipointi ithi ndifuna ukuthi ebantwini ithemba likhona kuyaphileka kwaSirayeli. And I don't regret to be in that country. I don't regret being there. Even today, tomorrow, if ndinganikwa i-second chance ukuthiwa let me go to Israel, ndingahamba ngentliziyo yam epholileyo. Iwesi ke ngoku akho kona zakhona ningazaziyo. I mean, banobubele abantu bakhona. Kuyaphileka. Awuziva ngongathi ngumntu omnyama. And ayikho nale nto yalapha apha eSouth Africa mos uyazi uba sikhule siqonda uba ngumlungu kwaze kwathini. Pha akukho nto yamlungu. Uyahlala nabantu bakhona ngabantu abanobubele bayafikeleleka. Ubhosi wakho yitshomi yakho, ubhosi wakho uhlala nawe etafileni atye nawe. They don't undermine you. Instead, they want to know more about where you're coming from, about our culture, about where are we coming from. Ngabantu nje abanokubele nje indalo qha ndifuna ubabiza indawo igama labo because kaloku izaphinda sensitive xa ndisithi abakwaJuda like ndibabize ngelaa hlobo lapha. Otherwise into ndifuna ukutsho yindawo yokuya nabani na onothi azibhaqe efuna ukuya endaweni. Please make sure uba eJerusalem uyanyathela. I-Israel uyanyathela nje uziyele and uba kuthe kwanzeka nabani na wathi afuna ukuya khona nawe mntase ungabanika utata wethu utata umfundisi wam uPastor Jeremiah Sunday Dairo he's just waiting for anybody ofuna ubasele kula country ofuna kuhanjiswa around. He's willing as long usithi mntase ndiready ndiyahamba ngemini ethile ndifuna ukuya kule ndawo yenu. Just contact mna sidibaneni ndikuxelele uba uzofika ke nanku umuntu ozafika kuphathe kakuhle akuse kuzo zonke ezindawo ofuneka uzihambile ubuye uhambe eBhayibhileni. My daughter once said mama mos uhlala eBhayibhileni so nani ke khenihambe niyohlala eBhayibhileni. Uhlala eBhayibhileni ewe uKarina mos one time yafona mama but mos wena uhlala eBhayibhileni because how come zonke mama mos uhlala eBhayibhileni. So yeah, it's true. My child just said the truth. Ndandihlala eBhayibhileni. So to reverse back ke ngoku kancinci before ndiyofika kwaSirayeli guys ndamkapha eSouth Africa ndinezitresi zam ubomi obunzima akho umsebenzi eSouth Africa ndisafumana imisebenzi ndingulowo bekhe wahlala mos ndikhulisa abantwana and ndinesaluni kwaze kwathini but ke ngoku hayi mali eSouth Africa mos after 2010 if isonke siyakhumbula there was nothing going on after la World Cup. If wonke umuntu usakhumbula izinto zaye zatshintsha nje automatically. So umkaqam eSouth Africa I didn't have a plan uba ndihamba ndiye kwaSirayeli first of all. Cha ndandizixela uba I'm getting out of the country ndiyophanda yeah. Uthule Phumza sakuva. Awusavakali uPhumza inoba yi-network ke ngoku. Yo hayi ke iyahlupha i-network guys yinto ehluphayo nje i-network. So okay umkile uPhumza guys into yakhe iyahlupha apha inoba yi-network yaphana kulaa ndawo akuyo. Bendindawoni ke konje nestori sam ikhona ke into bendifuna ukuyithatha yazi ndiyilibele ke ngoku ibalekile engqondweni. Anyway siye sathini nje kodwa nditshilo ke masiba ndabuya uPhumza sakabe simmela kancinci because andimboni kufuneka ndisigqibile. Kungabe ke mhlambe kungena uloli usekhona
So ndizawukhabe Loli kawubhale phaa uchaze uba ukhona. So ndithi ke mna into eyenzekileyo phana ekhaya, umama ikhona into ebhalweyo apha, what, detected campaign. Nkosi yam, kazi yeyiphi ke leyo kuthethwa ngayo into? Hayi, kuninzi. Hayi, okay. Ndithi ke umama wasweleka, guys. Ndabe ndimbuza ke uThixo, hayibo njani ngoku Thixo uba undenze ngolu hlobo? Kaloku uyazi uba ndisandomka eSouth Africa, ndino-3 to 4 months ndimkile eSouth Africa, ngoku kusweleka umama oxhomekeke kum ke yena kuqala. Ndithe mna mos umama ungulona wayezithengisela ama-fruits wakhe, umama engumfazi ongafundanga, ngoba kaloku wazifaka kulaa mtshato waphuma kuwo emva kwe-20 years, ebuya nabantwana abayi-4, engekho enye into abuya nayo. So ngulaa mama ndithi ke ngoku mna, hayi yenye ininzi into eyenzekayo apha namhlanje, guys. Kuthulekile. Okay, ndiyababona abantu bayangena kwakhona, baye bakhatheka abantu. Okay, inoba ke ikhona enye futhi esiyithethileyo ke esingafananga siyithethe, ndiyakrokrha. Right, mandiqhubeke anyway. So ndithi ke Loli, uba ukhona ndicela undibhalele phaa ezantsi utsho uba ukhona. So into eyenzekayo ke ndithi ke umama walantuza ke wasweleka. Ekuswelekeni kukamama kwafuneka ke ngoku, luckily ke ndandimfakile kwii-insurances zam, kwii-policies zam. Ndakwazi ke ngoku uclaima from kwi-insurance, ndakwazi ukupakisha imithwalo yam ndigoduke. Xa ndifika ke phana ekhaya, uthini unqonqo? Present miss. Uthini Loli? Heyi, andiyazi sana mna le nto eyenzekayo apha namhlanje, andiyazi ke. Uyabona even inamba yabantu phana abakhona phana, andiyazi kwenzeka ntoni. Ndikhona, okay, right. Oh, sorry, ngu-present as in present, miss as in mistress. Okay, bendisacinga uba yitheme ethile endingayaziyo. Ndisaxakekile apha, kwenzeka into endingayiboni apha kule recording yam. Andiyazi mandikhona isiphithiphithi nje esenzekayo apha namhlanje. Caba ke ezi ndaba zaphana kwaSirayeli funeka singazikhuphi zona, andiyazi. Ewe, ikhona into eyenzekayo apha engadibaniyo nje, ayidibani, but ke sizayidibanisa. UThixo uyawuzibonela, kuzawufuneka idibene le nto siyidibanisayo apha. Ndithi ke guys, ndamka ke e-UK, ndihlupheke ndinjalo. Ndithe mna neveki ndibuyile kwaSirayeli, bendihappy gqithi, ndingumntana ohappy. Ngoku funeka ndiphinde ndigoduke ndibuyela kulaa South Africa. Bendithe ukumka kwam kulaa South Africa ndizoze ndimke emva kwento ndizoze ndibuyele khona emva kwento phaa kwi-3 years. Uthi nophumza that yandikhupha inetwork. Okay, ka uphinde uzama ungena ke mntase, uba ubusafuna uthetha, ngena ndiphinde ndiku-accept. Uno-6 minutes ke kodwa, because ngo-1:30 funeka ndibe ndithatha uLoli, kwenze uba uthi abetha u-2 uLoli abegqibile naye uthetha. Sihlukane nalo part 626. So uba usafuna uthetha ngena. Uthini? No Conti, hayi, no Conti, hayi, ndiva bakuthiwani mna phaa. That has omnye. Hayi, Phumza, ndiyazi uba uthini mna, ndikwazi. But anyway, mandibe ndiqhubeka nesi story. UPhumza uba usafuna uthetha uzawungena ndikukhawulezise. If not, it's fine, ndizawudlulela kuLoli, akunamsebenzi. So uLoli funeka abe uyathetha exactly at 1:30. So ndithi ke ngoku mna guys ndagoduka ndafika ekhaya. Xa ndifika ekhaya, take other person. Okay, cool, ndiza kwenza njalo. Ndafika ekhaya. Xa ndizawuya ekhaya kuqala nditshile bona uba ndithe mna ukumka kwam eSouth Africa kuqala, ngoba ndandimka ndiphethwe ziintlungu zomphefumlo and I hated my country ngendlela esisimanga. Ndazixela uba andisoze ndibuyele kulaa South Africa, ndizobuyela only after 3 years at least to 5 years. Ndandifuna uzophumza nje ingqondo yam ndilibale ngeziganeko ezandehlela eSouth Africa ezimbi kunene. So ngoku umama undenzela ezibukwayo, uyandilinda. Sorry guys, uyandilinda umama ndimke eSouth Africa ogqiba asweleke, ndabe ndingenamsindo ndidwanguza indicapukisa yonke le setup.
Next time we'll share Jordan story, how I got sick next time. Thanks for having me. Okay, sure, Mdakse, no problem. Yes, at least into Israel ndikhavile as much as I can istory sakhona. Right, ndithi ke ngoku umama mose ngulona ngoku ndandiyosebenza ndandihambisiwe ndayosebenza ndina 14 years. 13 ndana-13 ndahanjiswa phaa ekhaya niba niyalikhumbula ibali lam ngoba lo ndim lo wayengeva andibleyimi mntu kuloo ndawo yayindim ingxaki ndiyingxaki nje ke phofu kaThixo uThixo wayefuna kulungele wayefuna naye ilunge ewe so ndaba yilaa nto ke ndandiyiyo ngoku uphangela kwam sukela ndina-14 ke umama wam oko ndandimnika imali guys umama engoneli imali yam eyifuna oko phofu ke at 14 ndandiyenza le nto ndiyi-enjoya ndiyi-enjoya ukunika umzali wam imali ndithenga izinto ndithenga ndimchazela ngokuba even my aunt lo ndandihlala naye phana eCape Town naye waye-enjoya imali yam ndibanika ngentliziyo yam entle yonke ekhululekile. But kwaphela unyaka njengoba ndithi uba ndabuyela esikolweni xa ndirivesa quickly ndabuyela esikolweni xa ndibuyela esikolweni saqala apho iingxaki zam nomama. Umama ke ngoku caba hayi ke uyandizonda because kaloku akasafumani imali yambi ke i-relationship yethu yabubutyobo ngomzuzu ebutyobeni ke be-relationship yam nomama kwacaba hayi ke mntakabawo uzawuthi izilunge le nto ndifumane umsebenzi kwakhona ndiqale phantsi ke ndimnike imali and ke ngoku I did just that xa njengoba ndandiphangela in between ndandimane ke ndimnika ke imali ndingumntana osikolo onjalo so xa ndiba ndiqala usebenza phana kwaWoolworths at kuloya age 17 ndalantuza ndafumana umsebenzi ndandipeya ke ngoku imali ndaphinda ndaqala phantsi ndamane ndimthumelela because kaloku mna that was my only way yokubuilda le relationship iphihlikayo so ngoku ke ngoku umama ke ngoku ndimnikile le mali yam unyaka nonyaka tyhini yahamba iminyaka inyanga nenyanga guys ndandingayiskiphi ke inyanga ndandenza sure mna ndandixelela uba ndingabhatali awam amatyala ndenze sure uba umama ndiyamnika le mali because kaloku ndilungisa le relationship uba mayingaphihliki umamam ke wayebathanda ke bonke abantwana bakhe nditshilo mos mna ndingulaa mntana wazalwa fani ndingulaa mntana umamam ke ndifilishe into yoba akazange andithanda uba wayendithanda awuzazi yena but I felt ukuthi akandithandi lo mama into ayifunayo kum yimali yam kuphela ewe ke shem wayidla nyhani ke imali yam wayidla so xa ndibala iminyaka in total ayidle ngayo imali yam ngunto ephana ku-20 ngandibale about 25 years full ndimnika imali yam ayi-enjoye isensetha straight ndithi mna awam amatyala bekhaya am ndingawabhatali ndinika lo mama le mali because kaloku yindlela yam yokuzithandisa apha kuye abantwana bakhe ke bonke bebathande batefise benzela yonke into not only bona umama ebethandwa ke guys ngabantu bonke because umama ebenentliziyo entle ebenayise umama but for some reason ingxaki ibingulo mntana undim nindive kakuhle ingxaki ibingulo mntana undim ndiyingxaki mose mna so wabethanda abantu ebethanda umama ngabantu kugcwala kuthi qhu even kweza zithende sakhe wayezithengisela kulo umama wesaziwa kwitawuni yonke uba umuntu uzaya etawuni kwakuthiwa makafika akhangele umama uMathole wayesaziwa kumama uMathole bangubani ngulo mama unice ngulo mama othanda bonke abantu but ingxaki le wayengayithandi wayethanda imali yayo right iqhubekile ke yonke le nto ke nje mandithi 25 years down the line I'm doing the same thing of supporting this woman giving her imali yam yonke nje ndisale sometimes ndisonge izandla ngoba lo mama uyayidimanda le mali sometimes andinayo nyhani le mali but uzayifuna ke umama imali ngenkani impilo ke endayiphilayo ke leyo I used to cry amaxesha amaninzi ndizibuza uba hayibo lo mama ndimenze ntoni because ngumama othanda bonke abantu lona hayi ke apha ebantwaneni bakho bathanda bonke usister wam wayemtefisa ngakumbi my younger brother emtefisa ngakumbi nditshilo nawe batefisa bonke naba badala wayedla ngobathengela namasigarethi ndiqonde wow this woman uthengela abantwana isigarethi so bazaba njani abantwana xa bekhulayo ndithe mna mos ingqondo yam yile yayindala kwi-age yaka-10 years so ndinika ibrief nje kalo mama wam kwi-age of 10 mna ndandinengqondo yomntu omdala already so I used to look at things ndiqonde uba wow lena into oyenzayo umama ndini umdala andiyiboni kakuhle umama wayesenza imali kazi wayeyenza imali kwesasiteni sakhe abuye nemali la mama athathe laa bhegi yemali ayibeke apha phansi abantwana bakhe kongubancinci abazemva kwam ubrother wam nosister wam badlale ngalaa mali ndiqonde wow mfazi abantwana abadlala ngemali bazaba njani na abantwana buka ke nangoku uba they turned out bathena beba ngabantwana abanjani bonke bazimbuqi ababini basweleka ngenxa yoba iphathi yobobumbuqi ndithetha ngabo because babetefiswa guys
benikwa yonke into abayifunayo, babetefiswa, besenzelwa yonke into, not lo undimke umntana loli. Ndiyabona ixesha uba ngo-1:30 ndifuna ukunikeza nje ibrief yesi story, ndizabe sendikufaka, kungekudalanga ndinikeze nje noba yinto phaa ku-3 minutes, right. Ndithi ke so ngoku ke ngoku umama, njengoba ndithi uba umama wayemane esenza izinto ezindicaphukisayo, umama andikhubekisa, andikhubekise umama. Xa ndithi kuye andinayo imali, guys, biba yi-war. Mna ndiduduzele, ndiqonda uba iyakhala laa fowuni, ndoyika nophendula ifowuni yam kaloku because lo mama uzawundithutshisa, ufuna apha imali yam. So meaning uba funeka ke ngoku uze ndibe ndiyaphumla koko kuthuthiswa nguye. Funeka ndenze sure uba amatyala wam ndiyawaskipha ke ngezinye iinyanga, ndenze sure ndinika lo mama imali kwenzela uba angabi yiproblem ebomini bam. Ndandiba ne-anxiety, guys, xa efowuna xa kuyi-pay day, ndoyike, guys, ndoyika ifowuni yam ukuyiphendula, ndoyika lo mama because kaloku uyayifuna le mali yam. Sometimes iphelile, njengoba benditsho uba mna mos ndimlo wayekhe wayokuhlala nakuma-ATMs ndikhangela ndenze sure imali yam ndiyayikhupha phaa, imali yam before ityiwe yintoni laa nto yayityiwa phaa, ezityiwe zii-debit orders. Umama ke wayi-debit order enkulu ongasoze uyibaleke noba uyathanda. Xa iphela ilanga loo mini ndiyoyika sometimes nomfowunela uba ndichaze uba sinje isitori sam. So umama ke wayilaa debit order ubungenakuyibaleka, uyathanda ufuna ukumnike laa mali. Now uswelekile ke ngoku umama, ndenza sure ke ngokuba ezintweni zonke, because I know uba xa iswelekile uzawuba yiproblem yam, ndakhawulezisa ndamfaka ke ngoku kwii-policies zam. Kwii-policies zam ke umama ndaqonda uba mhla wasweleka andifuna abe yiproblem yam, kwakhona seswelekile, right. Wabe enombutho wakhe ke ezaa nto zaphana laa mibutho yasemakhaya bazenzela phaa ekuhlaleni kwabo. But ndandingabalanga loo nto uba izawusebenza laa mali anything ke edibene naloo nto injalo. So anyway, ndakleyima ke imali zam, ndaredi uba ndizayomngcwaba ke ngoku umama. Umama ke ngoku wayesengulo mama ndandise ndithi xa ndithandaza kuThixo, ndithi Thixo, ndiyangcungcutheka 25 years down the line, andikwazi nokuphila impilo yam njengabanye abantwana. Lo mama lona, Thixo, ndicela umthathe avele asweleke because uyiproblem ebomini bam. Ndandinawo nomthandazo onjalo, guys, ndizawuzithetha mos ezi zinto mna, ngoba uThixo ndithe undifuna ndiklini, ndizikhuphe zonke ezi zinto zilapha ngaphakathi kwam, ndingagcini noba ibenye. So yindlela endandifila ngayo le uba lo mama makasweleke okungcono ndizokwazi ukufumana ukuphumla. Ngumama mke lo ndithetha ngaye, guys. Yes, ndim ke unalo mthandazo utshoyo phaa kuThixo. Right, uThixo finally ke, but ke wow, wathatha ixesha uThixo emva kweminyaka engaka ke ndingcungcutheka in between. Lo mama abantwana bakhe phofu akho nto ndingabenzeli yona, ndiyabenzela bonke. If abantwana bakhe bayandimosha, benza izinto ezingekho right, simple example, usister wam lo wayemosha ehlupha esenza izinto, xa ndimxelela umama angakholelwa kwale nto ndiyichazayo. Uthini uBeautiful Send, I love you, please. Thank you, Beautiful. I love you too. Andizolila, Beautiful, ndiyabona uba usunewari uthi please xa ugqibezela lo I love you wakho. Andizokhala, ndidlule apha, andizolila tu. So ndimmosi lona uthandazayo kuThixo, ndithi hayi Thixo, ndithe umzekelo usister wam wayehlupha, waqala etya ii-drugs, waqala lo mntana. Uthini uCandice Cookson, you look so beautiful, Mercy, as always. Thank you, Candice. Sorry, Candice. Thank you, darling. Poor you, Candice, you cannot even understand what I'm saying. Don't worry, my friend, you can watch this recording on YouTube and put your subtitles to English. Yeah. Anyway ke guys, ndithi ke into yenzekileyo ndathini nje ke kodwa ndathini na lo mama ndithi ke into wayeyenza abantwana bakhe xa bendihlupha, lo utya ii-drugs ngapha, omnye anxila ngapha, omnye enzani, bonke abantwana baxhomekeke kum, bahleli la emagxeni wam. Xa ndimchazela lo mfazi uba jonga, woman, I cannot deal with this anymore, bayandi-exhausta abantwana bakho. Athi laa mama ngabakho wenu banyamezele. So ndandifumana ubanyamezele qha, guys, umama angabadisipline abantwana bakhe babe yiproblem yam. Abantwana bakamama, umthwalo wabantwana bayi-4 bonke babe yiproblem yam. Mna ke njengoba nditsho ndaba nomthwalo wokubantwana endibazeleyo ndingazelanga kuqala, ndisemncipha kulaa 10 years njengoba ndandixakiwe ke ngabantwana bakhe. Ke sidlule ke apho, ufile ke ngoku lo mama finally. Umntu angabhali athi sukuthi ufile uswelekile. iBhayibhile ithi umntu ufile, and I prefer eli gama lithi umntu ufile, ngoba kaloku mna ndilandela iBhayibhile ngale ndlela izibiza ngayo izinto. So umntu angabi sabhala zihluphe abhale loo nto athi asukuthi ufile uswelekile, ubhubhile, loo nto iyo ufile umntu, right. Ngoku
ndafuneka ndithile uba ndifikile ke ngoku eSouth Africa ebunzimeni ke ngofuna ndihlanganisa imali ndithenga amatikiti amatsha ndibe ndizisukele eIsrael mna ndisuke zonwabela eIsrael ndibe ndihappy gqithi ndahlanganisa kwahlangana ndamka ke nyani ndayofika entontoni eSouth Africa ndingayifuni ndinjalo le South Africa nditshilo mos xa ndifika phana uloli ke abesetsho uba hayi ndiza kukhapha my friend masihambe kunye sihambe ke nololi ke guys uloli nompumi nomnye wayekhona loli ibe ngumusa sahamba soba i-4 if ndikhumbula kakuhle uSkapu ke ngakho naye wayethe ngapha ufuna ukuhamba nditshilo mos uba uSkapu kwakhe kwaba khona iingxabano ezikhona phaa ndablokhwa ndathiwa zonke ezaa zinto but ke ngoku uSkapu ke ngoku kwaye emva konyaka ndimkile eSouth Africa ndizazama uyishwankathela yonke le nto guys ixesha lendincedisa so after ndimkile eSouth Africa waye emva konyaka waswelekelwa umamakhe umamakhe ke naye wayendithanda umama kaSkapu ndandifana nabantu umntana phana kuSkapu ndandithandwa ngumntu wonke kulaa family yakhe so uSkapu ke kwanyanzeleka uba makandikhangele after wandibhlokha wandi-unblokha kwakhona wandikhangela endixelela ke ngumamakhe oswelekileyo ndabe ndiqonda hayi ntombi sivile ke uba umamakhe uswelekile but ke ngoku mna andifune niksi sidibana nawe ndimkile mntana enkosi but ke ngoku kwacaba hayi uyayizama into yoba i-friendship yethu ke nyhani mayiphinde ibe right ndithe mna mos ndingumntana woxolo ndayixolela yonke laa nto yenzekayo ke phana saqala phantsi ke noSkapu sabe ngathi siyayilungisa le friendship yethu so ngeli xesha kusweleka kwam umama she wanted to be present uSkapu ngoku ke ndixakene noba ngoku ndifana nololi mna lo bendikhutshwa kuye ngapha ngoku uSkapu naye ukhona ndabe ndiqonda jonga andizoyimela le nto yala mantombazana amabini umntu apha uzazidicayidela uba ufuna ukuze emngcwabeni okanye ayeke and andizokhetha noba bemnye wabo uloli ke washo was very clear into yoba hayi ndiza emngcwabeni mna ndiyosapota ifriend yam I am coming andizongazi ezingcwabeni so iba kufuneka ke abantu babe nice phana emngcwabeni so be it ndamxelela ke noSkapu ndabakliye kuye bajonga ke uloli uyeza emngcwabeni and ke ngoku uloli ufuna uba khona emngcwabeni andizokhetha noba bemnye wenu nobabini ke ngoku nibadala nizawufika phaa ekhaya ninyanzeleke uba manibehave ningandenzeli izinto phana ekhaya ewe ngumngcwabo lo wasiya kuyo as much as uba laa mama nizazi isitori uba undihlukumezile undenze zonke ezi zinto but sisafuneka ke siphinde simrespect ke bobabini bavumelana uba hayi bazawufika babe right akho mntu uzawulwa namntu nyhani ke guys sahamba nololi wandikhapha uloli guys she took imali yakhe yokugqibela uloli wayengenamali loli I appreciate you ntombi thank you so much for being there for me uloli was very supportive ke endicheka oko uloli waze wakhwela nam ke emotweni egodukayo ndafika mna phana ekhaya ndihamba nabantu ndingafiki ndihamba ndedwa so big up to you loli mfazi wancama konke uloli isonka sabantwana bakhe to be there for me thank you woman loli udayale ke mfazi ndikufake ke ngokungekayibudayala ndikufake ndahamba nololi siyathandaza ke guys endleleni siyajiva sikwenza konke ke thina kasinangxaki sithi sidlala umngoma yomjivo ngapha sibe sidlala ingoma yegospel ngapha abantu ke ababeyijongile laa nto ndandiyenza ngeli xesha sidrayivayo sibheka phaa ekhaya mna ndidlala umculo ndiwugqumzisa ndikhalela apha ndijayiva ukhwabona ndiyajayiva isteringi mna ndiphole kule ucinga laa nto so abantu bayijonga le nto abanye babo babebuza bayibonjani intombi ukuthi kuswelekiwe ube wena ugqumza ndabe ndiqonda uba ani-understandi kaloku yi-relief lena kum umama ondihlukumezile for 25 years uswelekile ewe enkosi bawo and ke ngoku mna andinaxesha labantu abafileyo bafile abafelanga mna guys ndizawukhala for laa mzuzu ndiphinde ndilibale mna ubomi buqhubeke yes nakulo le ngena ndiyam-accepta ke ngoku hayi loli isajikeleza into kaloli uloli hayi molweni bethuna molweni molo loli siyakuwelcome mfazi thank you so much bendisathi kuwe thank you for ukumam ebunzimeni thank you for understanding indlela le ndandifuna ukuqhuba ngayo umngcwabo kamama guys kwakungekho kwanento encinci engaka apha ngaphakathi kwam uba umama uswelekile endaweni yoko kwakuneva uthixo ufuna ndizikale kwezi zinto le program kuthiwa mna mandikhulule zonke ezi zinto ngale ndlela bendifila ngayo abantu bayazi because abantu babe nee-questions abanye hayibo ngona ndibala kupata apha umama akhe uswelekile hayi intliziyo yam yayisithi finally Lord I can have peace I can live my life ngendlela endifuna ukuyiphila ngayo yes ndingenazo ezi ngxaki zingaka zi-unnecessary ebomini abantwana bomfazi nawo for 25 years old. Yes, welcome Loli ke ndizawuthi hand over to you. Uloli ke guys wabakhona phana emngcwabeni wasekhaya into endenza uba indiphakamele kuyo yonke le nto
Uthe umama wayethandwa ngabantu kakhulu, umama ethandwa ngabantu nje, wayebathanda abantu umamakazi. Was very nice. Ningayiyeke loba mna naye i-relationship yethu yayingekho. Umama was very nice, angeke ndimxoxe, bemthandela abantu. Abantu ababekhona phana kwesaa singcwabo sakamama benza isimangaliso. Umama wayekhonza eZayoni, lolibamba kanjalo ndiyagqibezela, wayekhonza eZayoni. Nditshilo mos kwaseqaleni. Umama wayengumuntu omkhulu oyithanda iqela, but kuthiwa ngumama ngoba wayesekhulile eseqala ke ngoku zizigulo ezithile, kube khona isandla esingakwazi ukuya ngazo enkonzweni. Abantu bebandla lakhe ke, ndimxela ngala mabandla mna, ebandleni lakhe abantu leZayoni, yayingeke ifane uba iZayoni yenze ezo zinto. Wayingabantu eZayoni andazi kwenzeka ntoni phaa. Ngemini yesingcwabo sakamama zange bafike aba bantu aba, bathi ke umama ngoba kaloku bengasakhonziswa ngezomngcwabo hanana bazichaza ezaa zinto zabo. Okunye umama njengoba ke ngoku ngoku kungekho bantu uswelekile, ulele phaa umfazi ebeluncedo kwi-community yonke, kubantu bonke abamaziyo. Abantu abafikanga phana, kwafika abantu ingcosana yabantu, umfundisi wakhona emntakabawo andiwazi amashwamshwam awayewathetha phana, ndazi uba ucholwe nje apha esitratweni kwathiwa yiza wena izothetha. Kumfazi okhonze iminyaka yakhe yonke, kumfazi othande bonke abantu. Ndithe ndanembeka ecaleni, ndingandibali kule thando. So ndayibona apho, wow, bububhanqa into yokuinvesta ixesha lakho, uinvestela abantu abazawuthi mhla wasweleka bakujikele ngomhlobo umama abajikeleyo. ULoli ke guys, kulapho wangena khona. ULoli waphakama kulaa mngcwabo, wawungathi ngowekati. Nditshilo the other day, abantu babeyihleka le nto. Andithoki xa ndithi wawungathi ngowekati, ngumngcwabo kamama lowo, umfazi owayenesidima, umfazi for ukuthanda abantu. Lolo, over to you. Alright, molweni bethunana, mandibulise, ndibulele ke ndibulise kubantu bakanika ithemba, ndibulele nakumhlobo wam umbhexeshi kanika abantu ithemba. Ntombi ntombi, hayi sana, usenza sibe famous ngoku inkani because le nto lusana lwakho. And kuhle ke mntasekhaya xa uthe wabona into yobana abantu bohamba nabendleleni. Yazi wena, one of the things oziphiwe nguThixo, awumhayidi umntu okuvise kamandi ebomini bakho. uThixo ke andise kuloo ntliziyo, because kaloku it's about intliziyo yonke into esiyenzayo. Alright, mandidlule ke apho ndizazise. Ndinguntomboxolo nokakaceke, umamkadi ngowase-PE. Sidibene e-PE ke nalenzwakazi, ndambona lo mntu umncinanana mhle, akancumi msinya. Xa umjongileyo uyambona ngumntu wemali mani, because ndandicinga uba nyhani neemali zonke. Yho, asazi kwanto qha ke senza into yobana xa usendlini kaThixo, uThixo uyakwambathisa, uyakwenza ube mhle, uyakwenza nje ube into nje abantu abaqonda athi umntu ndinqwenela uba ngulowa. Kanti ke nyhani yabona ngoku nje bandikhula nje ithi into kum sukunqwenela uba ngomnye umntu. As Yoli ethe go through a lot, so really sisi uyihambile le ndlela. Okay ke fine, sadibana kweli kapa, sathandana kweli kapa, besetshile umos kwezinye ezinye episode bezingadlulileyo. So sahlala ke kwamnandi kweli kapa, which is ke ngoku xa kumnandi nasebubini ndibhiliva njalo into yobana xa usihlobo ufuna ube sihlobo sobumnandi nesobubi. Fine, mandingene kule ndawo kamama because ixesha ke nyhani against yena nathi. So afowune ke uYoli uba ndithi Yoli ke mna ke xa ndimbiza ndamxolela uMessi andimthandisisi, but ndiyamthanda. Qonda kuYoli ngeke uMessi. Ndithi Yoli ke mna ke xa ndimbiza. Okay ke fine, afowune kumhlobo wam bake bazi indlela binde bomakayofika e-UK yonke laa nto. Ndandafika kwiindawo zoba jonge ke mhlobo wam, even if it takes ubana nam ndingayazi uba uyahamba namhlanje, because nobuthakathwa kwandim lo uba ungayofika kuloo UK. Fine, afowune ke ngale mini ke umhlobo wam uba Loli umama uswelekile. Ndimva xa ndimpicturisha ingathi kwindawo emnyama akho sibane, uvale ububuhlungu. Loli umama uswelekile, eswelekele njena. Ndi-puzzled mhlobo wam, andiyazi nomama ndithini kwathini. Siqale sixoxe lo bu-puzzled bakhe mhlobo wam. Ewe, u-puzzled because of esi story begqibo sibalisa ngoku, because akho nto besingayisheri, mosiphofu akho nto singayisheriyo, uyabona. So abe sesithi kum, andiyazi mhlobo wam ndithi but ke mhlobo wam uyazi into uyi-one, mnye umngcwabo, mnye umtshato, mnye umgidi. So ezo zinto aziphindeki. If it takes into yokubana ulile kodwa bomngcwabe umama wakho, bomgqumelela umama wakho, uyaunderstand. Fine,
ifike ke intombi eSouth Africa. Xa ifika intombi eSouth Africa kubi uyalila man, uyalila. Ayikafiki mani kancane ngofika iyalila. Azothi kum after 2 days loni ngidecide le ntombi nami kulicandetha ngoba oyini Nkosi yami ungamphi ingqumbo engaphaya uyabona. Fine athi hayi lo ngizawuza kumama ndithi praise God hayi ke sithi praise God napha efowunini into ba hayi intombi kwathini athi hayi intombi ndiye ndadecide ba ndiyazi eBhayiloli ke ndiyafika ngomhlothile eCape Town ndine-spaces abantu abakanga if uyafuna ujoyina unganijoyina wow ndaqomba ndizawubetha khona kwakungoLwesithathu uzofika kwakhe kusasa apha endlini kum sesidecide ke ngosikulezi ntsuku uba ngoLwesithathu siyarhuqa kusasa ngoLwesithathu jonga ndaqomba ndikhathalanga ngalo msebenzi kwantoni because sana wow usisters umhlobo wam uyabona ungusista kum into yonke and uyancama lo muntu ngomuntu fine afike ke kusasa hayi ke siyirhuqe ke sihambe ke ndim nguye ngumhlobokazi wakhe bencima akazobiza igama lakhe but mandiyeke ke le party mandidlule bencima akazobiza igama lakhe bendifuna uthethelele ufuna uthela ndimgezele kanjani mandiyeke njalo uPoppy Act uyasilungiselela basizikipe ezinye izinto fine sathi xa sipha kulaa mhlaba kulaa garage khona le garage ngu-engine xa uphuma apha eCape Town ku-N2 ne ya xa singaphi wathi ke bahlobo bam ndiyathandaza xa ndikule ndawo ke mna kenza kohlukane like sipheka phaa indlela hayi ke sangena enzulwini ndithi imoto i-on le ntombazana isikwi-steering wheel kodwa amehlo avulekile kodwa singenile deep nzulu ebunzulwini nasebumnandini benkosi fine sahamba ke hayi ke sahamba apha endleleni ke umane etronga into zakhe into yobana ide imali seyifakiwe na uyayibona into yobana lo mntu uyayichaza into yobana usuka kolu hambo lwakhe benwabile yonke into imali uyisebenzisile so apha endleleni definitely imali ishishi kuxekile kufuneka ipetrol kufuneka ntoni hey siyafowuna e-Eastern Cape ba imali mayifakwe yayi into eninzi yayi imali ayikangeni ngemali engenileyo ke phofu xa sesivile imali ayikangeni yeri wathi andifuni into eninzi kwimali kamama and ke ngoku bear in mind la mali kamama bibhatalwa ngubani kwangulo sisi lo akangeni into kule mali kamama kwathini ndiyijongile situation qomba hayi mandingenelela nam because kaloku kufuneka siyofika okusalayo kufuneka siyofika phi kuGatyana okay hayi basiyile kwaPepu ku-10:10 hayi kuvaliwe kwaPepu ba-offline ii-app zethu azisebenzi heyi indawo enjani lo indawo yolisiya kuyo ndaqala nokuya kule ndawo ke indawo enjani hayi lo town yabona but iyenzeka le nto une-trick sisi unala faith ine-trick into yobana jonga ndizoyifikiswa ngaba bantu nothi ngomnye umntu ngaba bazayifaka le 1,000 rand qha ndifuna enye imali zonke eza mali zapha emaXhoseni zentoni ngendawo kuzo but i-1,000 rand kamama wam ebibhatalwa ndimandiyifumane heyi sihambe heyi ngoku siyafika emarheni uyayibona ke ndiyayithetha ibe kumandi apha endleleni kumnandi kusiya kule xa sifayela kwerheni heyi sanabona ngoku xa singapha kwerheni kuyasokoleka mpela hayi mhlobam khawuthathe nabo bugcwabalalana noko andinawukuyekela caba masibayeke abacabazingela ngeni 1,000 rand andisakhumbula noba idayata yangena loo 1,000 rand okanye kwathini na but ke xa sesizawufika mntakabawo sesithathe ezokugqibela imali ndiyakhumbula uthathe yokugqibela ukupikitsa kwasana undinika ndidibanisa makhadi siyale safika ke ekhayeni ke to cut the long story short safika ke ekhayeni saqala kukhazini wakhe abavana kakhulu edutywa safika basamkeleka xa sifika phayana hayi ke sadumisa napha bawoye wasiphephisa endleleni abe sithi yabona ke lo mama walapha ngoyena mama wam Luli qha naye ke sewalandulela safika apha hayi ke fikiyani apho ndim lo ocula ingoma kamama walapha endingazange ndambona nomama walapha umfana walapha kubo hayi bo yoli ngubani uze naye ngoku uzawucula ingoma kamama ungapheliyo yewe yo hayi sana yo hayi ke samkeleka apho ke hayi ke salala hayi ke sanamaphupha into ezimandi la ndlela yayi-blessed I don't want to lie as much as ikhona into endleleni fikiyani ke ngokuloyoli ngengomso kusasa yeyi ndibona andithandisisi kwenza kantoni heyi nathi ke sijongile sisuke eKapa ntoni uyayibona yonke laa nto bethunana andiyazi emakhayeni ethu ezinye izinto ndizawungena yoli because nam ndikhe ndakuyo le situation andinangxaki nezi zinto mna because ezifuneka ndizishiyile mna le project ndiyakuyo endilindileyo indifuna ndiklini ndingaphethanga le migodla yasekhaya xa ndifikayo hayi mani imeko ayivumi tu akho rayithi tu kulo mhlobam but ke mna ke ndingulaa mntu kunomoya othobekileyo kwarayithi kwarongo mntasekhaya ndizawulala kule ndawo kufela ithole kuyo yinto wandifundisa yona kumama mntu ukubana noba mntanam ufika kwindawo otheni na ukuba uTom wakho uthi uya kwindawo ethile okanye ueva
kuthiwa kuyolala kuloo ndawo. Kubekho asingene ke apha ke sibeke iimpahla zethu apho sifika khona ke sifika ngomthandazo, apho sihamba khona sihamba ngomthandazo. Singene ke emthandazweni kuthandazwe kubulelwe indlela kwathi but uyabona basamkelekanga manje. Uyabona nje bayikhona nje umoya, i-energy nje engathandekiyo. Fine. Andiyazi uba into wayenzayo phayana. Ndaphakama ke ndalicula ibali yangathi bendixelele A to Z uYoli. Babekhamisa abazali baphaya besithi yo. Kwakuthiwa ndingubani na xa ndibizwa? Gqeberha. Kwakuthiwa ntombi kwakuthiwa ntombi yaseGqeberha. Kuthiwa nanko kugqeberha nanko thetha indaba esingazaziyo kwathi. Hayi ke fine ke ndizilungisela le meko into yobana kuzawuthiwa uza neetshomi zakhe uzenza into enkulu apho ahlala khona because uYoli uhlala kwi-suburbs apha eCape Town. Then kokwabo uyayibona but benibaliseleke isitori into yobana akukho kokwabo phayana kukulo mama wakhe. Then ke ngoku kukho le black tax ebazalini bethu whereby funeka ibe nguwe mzukulwana othwala le nto, uthwala eli khaya yonke laa nto. But ke nevertheless ke sakhona ke sahlala. Hayi ndabona ngathi noko ngoku kukhona umnyinyivi ngathi siyamkeleka. Hayi ke sabe sibonisa indawo olala. Hayi nendawo olala ayitsho khona tu. Hayi salala ngani wami. So jonga sonke sanamimoya phansi because ndikhumbula solanda enye friend yakhe uLorraine. Esuka eDurban. Lorette sorry. Esuka eDurban naye hayi uba sazibetha phakathi naphakathi nengubo zethu kulaa mbhede silala kuwo. Hayi kwamnandi kule kweli gumbi savuka kusasa futhi asafuna mizi. Ndikhumbula uanti wakhe one of the-aunts wathi bethunana xa nifuna indawo yoyolala ndathi never sawulala kule sinikwa indawo size apha mos. Fine ke ixesha liyasishiya. Sahlala ke apho ke kwangumisa ezininzi yangoLwesine yangoLwesihlanu sothenga izinto ugqibeza into ebezithengisa ukungeza kwinto ebezithengiwe. Sabuya ke nalapha kukhona nje into engavakaliyo mane asamkelekanga. Gqibelo wafika ngoLwesihlanu ebusuku ke ngoku after sigqitha idinwe esinjalo le nto ayibaliselayo kuyo into yobana hayi bethunana but ubona into yobana nyhani lo mntu uyakuthanda ukuhlala but ithi into yakhe kwafika ilizwi elithi kum ithi kum ukuphila kunguKristu ukufa yinzuzo. Lo mama ube yinzuzo emazulwini, lo mama benguKristu ngokuphila kwakhe emhlabeni kuba bekhonza iminyaka yakhe apha endleleni mosizininzi izinto but ngoku amabandla ethu bethunana ayasikhupha endleleni. Ngoku apha ekusule kwenu akho nomntu hayi utata wayethetha pha bawo Jehova ndathi asoze kaloku asoze le ndiyibukele because kaloku xa sikwindawo ezinjeyana igama Loli yayingamashwamshwam wentshumayelo. Yazi amashwamshwam lo tutwini kaloku ututwini sinika abantu ithemba, sifuna abantu, sifuna uzuza abantu. Izawuthina yengo le nto hayi ndaqonda yabona ndinaye njengaphakathi lwaqhumusana kum ndaqonda soze ndamaphango kwam ndamgilisa utata esashwamzela pha ndamgilisa ngeculo ndaqala ndafweshipha. Hayi ke umhlobo wam waweshipha naye. Hayi kwabona into yobana hayi sanayibona lokaba bazayiphatha bababini le nkonzo. Hayi ke satsho ndangena ezwini ke. Hayi ke kwamnandi bamamela abantu bakaThixo babona abanye abantu uyayibona babona yonke le nto ebipeyintwa ngayo Yoli because I believe nokupeyintwa bekukhona jikelo nazikhazi zakhe apha. If I can add quickly Loli, if I can add quickly kulo mpeyinto kaloku enye ingxaki eyenzeka ndiqalwe mna ngofunwa imali ye-transport yabantu abazawusuka eCape Town baye emngcwabeni. Ayifunwa direct le mali kuyabuza uba izawuthini into. Ndiyayazi ngokuthanda imali already la izawuthini into uba ke ngoku abantu bazawuhamba njani from Cape Town to Eastern Cape. Ndiqonde like ndilost ndibuze loo nto loo question. Andihlale apha kule country ndihlala kule country kuba nondikhumbulayo into yoba ndine-3 months only ndiyishiyile le country iyi-1 le South Africa indidikayo. Ngoku funeka ndisandobuya yi-3 months kuphela. Bayayazi uba imalini iqala itikiti lokusuka apha uyofika e-UK okanye ukubuya njalo njalo. So akho mntu uzawuafoda njani usandohamba une-3 months kuphela uhambayo but ubuzwa kum i-transport yifemeli yam ke leyo guys. Ndininike ipicture yefemeli kwakuyo yonke zezi zinto zindilimazileyo endleleni. Kwakuyo yonke ke le nto secaba siyamkeleki nje. Kukho into ethi uYoli umbulele umama wakhe bethunana ndayotakaxakula. I should think ndangenela xakula because iyasetyezwa into yobana hayi kaloku uthi kwathini uyabuza uba uye kwathini kumama like ufuna uqonda uba i-cause of death ibe yinto uye kwathini kumama. Uyabona hayi ebevela phi ndazi noba ivela kuGranti ekuveleni kwakhe kuGranti khange yofika endlini wasweleka ke esesendleleni eya endlini okanye uthathiwe wayofikiswa endlini.
enye into ebeyikhalela nguwe uyotshona e-UK umshiya kule South Africa. Hayibo, uthi uyole hayibo. Ndimshiya eSouth Africa endiya e-UK, ndikhe ndafika na e-UK andamnika nesenti umama. Hayi ayiphendula leyo, hayi besizibona imali zanye. Uthi in so much that ndide ndayenyusa imali kamama ya more than le mali bendimnika yona. Ndiyamazi ke wayedla ngokuthi sesolonwabeni singekho afonele uSteven, ba Steven khawufake nje okwemali kamama, khawufake nje imali kamama because andisifune ezi calls ziphazamiseyo ndisolonwabeni lwami. Ndiqomba le ntombazana iloyal kwinto eyenzayo yokondla umzali wakhe as much as bakukho ezi hiccups apha endleleni. Fine. Kube ngemini yomngcwabo hayike uyakrweca umntana umuntu akakwazi umona for umamakhe, uyakrweca uphela igesi ngegesi ke phofu beyethiwe ngoLwesihlanu seyiphelile kusasa ngomgqibelo ebethuna naye ke yaninzi into. But all in all ke uyoni bethunana ngumuntu onenhliziyo enhle because kuyo lonke lonto leyo xa sifika etown kokukhefuzela kwethu abayangi basikhefuzeliswa yintoni ke phofu siselantu kana sise egcuwa sibe siphina khona lo lankano aba Mr President sasiyikubona bizay shop. Okay, kwezi venkile simane singena kuzo sicinga into yobana yole obrara bakho bawuthi athi kanti isemqokweni wami lonto leyo masiyeni sifike sikhethe apha ngathi sikhethela abantwana impahla yeChristmas, sikhethela obrara bakayoli abadala ke phofu kuyoli impahla zokunxiba. Wena bhanti omnye ubhizi ngapha evenkileni ubamba ibhanti ngapha, ikawusi ungazilibali, i-underwear ungayilibali, lena sendisho nobana sakwimeko enjalo bethunana. Nyhani xa kuthiwa umuntu indlela yakhe inde ibende indlela yale ntombazana maniphela apho yomgcina nexesha. Yeah, enkosi ke Loli ngoku-attenda and also ushare esi story. Yeah, kusele u3 minutes sizayishiya apha elibali ndizawugqibezela ndithetha kwakhona. Ndifuna ukulibalisela okwenzekayo embuso yonke laa nto after umngcwabo because wow ifamily yam guys. So abantu abaninzi ke xa bendijonga bendijaja into yoba ke I chose self again ukuba ndikwazi ukuphila le mpilo mna uthi hayi le nyambalala ndiyiphiliswayo yifamily, zii-friends, ziintoni, yonke izinto esemhlabeni wam, ngoopartner, ngoomusa nje yonke laa nyakanyaka. So it goes back to acting ke I had to choose self again kwimeko yasefemelini yam. Ndizamamanisela ke ngule mali xa ndiphinda ndibuye. Andizorekhoda ke next week, ndiza kurekhoda kwiveki elandelayo. Ndiyahamba ndiya elivini ndisayophumza ndithe uself now and then funeka ukuthi take care of yourself, otherwise ziza kuphatha ezomhlaba, right? Phana ke ngoku ilizwi kwezi zinto zandehlelayo zaphana ekhayeni lam, including ezi zandiqhubekisayo ndizandichazela xa ndiphinda ndibuye. Kunelizwi ke, ilizwi elalindihlalele kwabaseRoma, ndifuna ukuyifunda kanye ngesiXhosa le ndawo. Ithi, ngubani na uya kusahlula eluthandweni lukaKristu? Yimbandezelo na, luqinaniso na, yintshutshiso na, yindlala na, bubuze na, yingozi na, likrele na, njengokuba kubhaliwe kwathiwa, ngenxa yakho sibulawa imini yonke, sibalelwe ekuthini sizizimvu zokuxhelwa. Indumiso chapter 44 verse 22 ithi yona, kanti ke kwezo zinto zonke sisuka soyise sigqithisele ngaye owasithandayo, kuba ndeyisekile kukuba nakufa, nabomu, nazithunywa zezulu, nazilawuli, naziphathamandla, nanto zikhoyo, nanto zizayo, nabuphakamo, nabunzulu, nasinye isidalwa esisimbi, asiyi kuba nako ukusahlula thina eluthandweni lukaThixo olukuye uKristu Yesu iNkosi. So ngamazwi ke guys lana mna endandiziduduza ngawo kulaa period zikhipha ebomini bam ngomzuzu. Ndiyabuya ke nesi story ndisigqibezele uba ndaze ndayikhatha ke ngokwifamily, ndayikhupha completely kwispace sam nayo yonke into ethi mna ndabakhupha ndahluleka ndazichuzela uba ndigcine umphi ndiyeka bani. Mhlawumbi nani ke bantu abangcungcuthekiswa ziifemeli zenu nizawufunda nto ke kweli bali lam lokungcungcuthekiswa yifamily to a point yoba funeka ndichuze uba ngubani endimfaka kwispace sam, ngubani endimkhuphayo. Kwalapha ke kumntu wonke, not just my friends, my family, ndafunda phana kulaa family ke ngokukhatha ii-ties nabantu abahlupha impilo yam, ndibe uThixo mna endizise emhlabeni uba ndonwabe. Uphe ubethi lo one
liphelile ixesha. Loli, enkosi kakhulu sister ngoku ndijoyina, enkosi ngesupport, enkosi ngeento zonke. Uphosisa ke was supposed to talk naye namhlanje but ndiyabona mhlambi akazophumelela. Uphosisa uyabhala namhlanje. Surely akazokwazi ujona, bendithe makabe khona apha ndizombona lapha elantuzeni ekhona apha, but ke ndiyambona kekho. Guys, masivele siyishiye kanjena. Uba kuzofuneka ethethile sawuthetha naye ngenye imini, andikho ke next week. Enkosini, bhabhayini kakhulu. Enkosi Loliver.